Zedún sis asé beggúnottú aró tuáñre muúntu di faillám, tuáñr ador muúntu di faillám. Kintu mor nofsóttu aró tuáñre muúntu di no farim. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, "Ó Umar, óito no, tuáñr iman kamel no." Ar mottó hoódde, "Ya Rosulallah, mor nofsóttu aró tuáñr muhábbotore muúntu dilam." En hoiyé hoódde, "الآن يا عمر, ó Umar, tuáñr iman yá kamel óiye diya." Nizottú aró, nizor nofsóttu aró Allar ador, Allar nobir ador muúntu diya foribó. Nofsé magedde ekkán, gúm zaibolla hoór, Allar order gorér, "حي على الصلاة، الصلاة خير من النوم." Tuñí hoódde ekkán aram gorí, hé, gúm hom óiye, óile ehón uçíle hamot zai no fariyum, hé, taban ói zaiyum mui. Ei beggún eri Allah jalla wa alar order muúntu diya foribó. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala iín beggún anctuwanore mikká eri, Allar ador, Allar nobir adorore muúntu dile, íbar kolbor mazé iman aibó. Dui nombor ar dusára háslot óiye dé, foila háslot Allar ador, Allar nobir adorore muúntu don. Dusára háslot, honó uggwá maincóre ador goillé, kiyólla ador goríba? Allah jalla wa ala razi óibolla. أن لا يحب المرء إلا لله. Íbar fúañti solor, íbare saájjo gorór, modot gorór, íbar hájotore fura gorór, kiyá tuñí íbar fúañti gá boiyór, uçók boçók gorór, íba hoóde Allar bonda, Allar woli, íba bicí bála manúic, íbar fúañti boile Allar yad uçé, íba honó zonore burair kiyá amor no goré, étolla buli óre solidde. Tóile ador yián, honó zonore ador goillé kiyólla gorór? Allalla gorór de óile Allah razi óibolla. Tuáñr kolbor mazé imanor moza faiba. Tin nomborot, kuforore noforot laga foribó. Allar naformanire noforot laga foribó. Zendilla tuñí oinot foron tuáñttu gom no laga, endilla kufori hamore tuáñttu endilla gom no laga foribó. Toi tuáñr kolbot tuñí imanor moza faiba. Ó Allar banda ól, Allar tuáñre ador goríbo, ador goríba de yián zaniba, bout kisim tuáñre imtihán goríbo, bout dhoilla ikhtibar goríbo. Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoiyé, honó zonore Allar ador goillé imtihán gorí sai. Zendilla tuñí tuáñr fúañijja uggwá bout din fán muhábbotor dawa goilló, bout din fán fúañti soilló, háiye loiyé, fúañti soillé, eddin zettót tuñí hájotot foijjó, íbattú thiañ maiggó, honó sis maiggó, honó mikká zaiyó, honó mikká zaito hoiyó, dhoóñr ham gorá forer, e ottór mazé dehá zaibó. Ibá tuáñr hájot fura goríbolla, ham yián goríbolla zar né no zar, thiañ foicá dito sar né no sar, honó mikká za forer zar né no zar, raitor hálotot, noóile dukór ottót, honó mustacfa za forer, dhoóñr ham gorá forer, e ottót faiba, tuáñre ador gorér náki no gorér. Allah jalla wa ala Kuranot hoór, أحسب الناس, maincé enta aijjé niki, أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Iman aní aní boi tái faribó buli ita aijjó niki? Allar hoór. Muhábbotor dawa gorí gorí ek durar mazé tuáñra jonnotot foóñsi zaibá buli ita aijjó niki? Tuáñrare añí imtihán no goríyum buli ita aijjó niki? Tuáñrare añí sahát no diyum buli ita aijjó niki? Biyaram, afot, bala, musibot no diyum buli ita aijjó niki? En no ita aijjó. Añí tuáñra beggúnore imtihán goríyum. Fottí zonore imtihán goríyum. Ze ze tóttor tái tare tóttor sahát diyóre añí imtihán goríyum. Ze zeddúror manúic, zeddúr sóbor gorí faribó, íbare tóttor diyum. أشد الناس بلاء, boro biyaram, boro musibot, boro boro fitna de de Allar mazé Allar nobi ókkolore diye. الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل, Allar nobi ókkolore. Yar bade arekkán iman hom óile arekkán dhoóñr, arekkán iman hom óile yattu arekkán cóñço, endilla endilla gorí gorí Allar musibot diye. أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Tuáñrar age zedún manúic guzoijjé, beggúnore añí ektebar goijjí. Beggúnore añí emtihán goijjí. Zendilla manúic óibo goi, beggúnore ekkán ekkán kessú sis diyére añí saiyí, íbar iman hoddúr. Hoddúror manúic. Kailla kiyamotor din no hoóban. Íbaye ki ki ham goijjé, beggún íbattú likká táa fán. Hoddúror manúic íbaye zane fán. Cúna rufa, luwa yiánore, luwa ne, cúna ne, rufa ne, híra ne, moti ne, keéngorí ót saiba, oinot diya foribó, fura foribó, hainna mara foribó, ót saiba yián, asóli cúna náki nokoli cúna, toklidi cúna, ót saiba. Fitnat felaile, musibotot dile, iman ibá mozbut ne nái, sossarai zagói. Iman ibá bálla zagói, cáhwotot foille íbattú honó forba nái. Hóraf sis saile íbattú dhángori íbaye bodoli zagói. Hóraf muúntu aile bigori zagói. Mal dekíle íbaye zubanottú ziyán yián neeli zagói né no za. Allahu jalla wa ala hoór. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Añí beggúnore añí emtihán goijjí kiyá? فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Honna sacca, honna jútha, honna hása, honna misá, ót saibolla Allar hámai hámai emtihán gorí. Sáhat di saibó, fitnat félai saibó, biyaram di saibó, hoddúror manúic yián saibólla. Allar zane, ó tuñí wake óibolla, tuñí ar moto ói no faribá, ar iman to mozbut, ó Allah, hé, tuñí ene goijjós, tuáñttu goba tuáñr ham loiyóre ói zaibó goi. Tóile Allah jalla wa ala, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisot hoódde, إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. Ze dhoóñr sóab óibo, zodi musibot dhoóñr óiye de óile, sóab boro óibo, musibot boro óiye de óile, sobor goijjé de óile. إن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم. Honó uggwá bandare Allah ador goille íbare emtihán gorí. Ador gorédde tolla tuáñre emtihán gorédde. Ador no goittó, tuáñre emtihán no goittó, báñga góror mazé sur kettó golibo, sur gola no foré, doroza toroza nái, eçé sur kettó golibo. إن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم. Íbare emtihán gorí zaibo, فمن رضي فله الرضا. Zibá razi óibo, Allar kaza de kodor loiyóre razi óibo, Allahu jalla wa ala íbar loi razi óibo. ومن سخط, ze Allar kodor loiyóre naraz óibo, Allar kaza de kodor loi, musibot yián loi naraz óibo, yián more di faijjé de né, hé, edún manúic asé, añí kiyá goijjí, endilla hotá ókkol hoilé, ومن سخط فله السخط, íbar uore Allar narazi, Allar gozob, Allahu jalla wa ala íbare fosón no goríbo. Tóile ó musolman, añára beggúne kucíc gorí, raitta guzari, hálwa háli woktor mazé Allaré yad gorí, raitor ahéri hissá Allahu jalla wa alaré dhahái. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoór, سبعة يظلهم الله, hát kisimma maincóre Allar sábaya dibo. Ze woktor mazé kiyamotor din honó sába nái, eçé bútore رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Háliga ói, íbar gái báiye Allar yad gorí, guná ókkolor muúntu rakí, ei beggúnor hísab kitab goríyore sogóttu faní félai faijjé, Allahu jalla wa ala Allar sáyar mazé rakí. Toi manúic íbare Allar ador goríbo, Allar sáyat raké de íbare ador goré de Allah. Kucíc gorí, aró añára Allar muhábbot keéngorí gorí farim yián Allah, Allah te edúggun neemot diyé de tuñí yiánor ehsánir cúkuriya goró. Ekkán ekkán neemot tuñí yad gorí gorí Allar cúkuriya goró. Allar Kuranore foró, foriyóre kucíc goró yiánore buzíbolla. Nofol yián waz bec goró. Allahu jalla wa ala muhábbot goríbo onore. Muhábbot goillé duniyat de ahérat hamai félaiyo. Jonnot faiyo ahératot, duniyar mazé ziyán só yián Allahu jalla wa ala dibo. Allahu subhanahu wa taalar asma'i husna loi, sifatul ula loi, ismul azam loi sual gorí, يا الحي يا القيوم، يا الحي يا القيوم، يا الحي يا القيوم، اللهم اجعلنا من محبيك. Ó Allah, tuñí muhábbot goró de, en bonda ókkolor bútore añáráre cúmar goró, ya Allah. Ya Allah, añáráre tuáñr muhábbot goróiya bonda ókkolor bútore, añáráre sóccai bonda ókkolor bútore bano, ya Allah. Tuáñr taat añárar kolbor mazé fosón goró, ya Allah. Tuáñr naformani añárar kolbor mazé noforot foida goró. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.